Bom dia, bom dia. Bem-vindo ao canal Família do Seu Rebocho. Hamutuk ho ha'u mana Ina i a Jennifer. Ohin loron dia 27 February. I aban ne'e dia 28, último dia February nian. Ami iha hela uma, prepara an hela, ami atu bá ha'u-nia banin sira-nia uma. Kleur ona ha'u la halo vídeo vlog nian, tanba selama semana hira ne'e ha'u hatudu vídeo ne'ebé ami halo viajen ou férias ho karavana iha tinan kotuk liubá. Ohin loron ha'u hakarak deside hatudu ba imi ami-nia atividade ohin loron nian. Se imi hakarak haree nafatin, kontinua haree, maibé, keta haluha klik iha tombol mean kraik ne'e, subscribe lai. Tanba subscribe ne'e grátis. Jennifer ila. Ya, haree taguala ba feto ida-ne'e. Pinta ne'e rek. Ki'ikoan de'it pinta tiha hanesan ne'e nai. Aban-bainrua ne'e ha'u-nia ulun moras. Loroloron ka semana-semana ka fulan-fulan ha'u tenke ser hola makeup ba nia. Ne'e ami na'in-rua hola makeup hadau malu. Ai, que tão bonita, bebé. Deixa eu ver por perto. A bebé está bonita? Então, bebé oin aat ou bonita? Bebé oin aat ka bonita? Jenny. Jenny, olha pra mãe. Ó-nia oin aat ka bonita? Bonita. Bonita. Depois ami bá avó sira, ami tenke dasa rai uluk lai. Agora took labarik feto ida-ne'e ne'e. Nia hakarak nia mak halo mesak, ha'u ajuda nia, nia lakohi ida. Quer a mãe ajuda, filha? A mãe ajuda? Taka. Ainda não, por quê? Ainda não, ne'e nia dehan seidauk, hein lai. Belun sira, ami kareta laran hela, agora atu enxe mina, maibé imi rona took ba. Ha'u-nia prinseza ne'ebá kanta hela. Nia kanta saida mak ne'e karik ha'u mós la komprende. Kayaknya Xina nia lian karik. Ne'e Fataluku, ne'e Tetun, ne'e Portugés. Já chegamos à casa da avó. Anda. Ami to'o ona iha sira-nia bizavó nia uma. Kleur ona bizavó no kasoru sira. Pula já, agora é pequenino. Agora é pequenino. Agora é pequenino. Oh, tadinha. De Jennifer está a brincar com o pai, né, filha? Jenny. É? Estás a fazer o quê? Jenny! Estamos aonde, bebé? Nina, não. Onde é que nós estamos agora? Em casa de quem? Da avó. Da avó, sim, a avó Carolina, ela se diz Carolina. Conhece a avó Carolina, amiga? Tá aqui a avó Carolina. Ela é muito esperta. É bisavó da Jennifer. Tá bom, chão. Agora vira por lá, ela. Chão, pô, chão. Vou fazer uma salada. Eu pra cá, né? Sim. Tá aqui uma garrafa com azeite. Pouco, tem já pouco. Essa aqui é a garrafa de azeite. Ah, só tem garrafa nova. Pois, então, mas agora gasta primeiro azeite. É, até é melhor, é que aquelas têm o coisa para sair o azeite do normal. Mas eu gasto primeiro com azeite. Eu tenho ali um garrafão para mim. Agora já não tem nada mais ali. Se gastar uma garrafa daquelas, fica com a garrafa para ter tudo. Com coisa, nunca temperava com garrafão. Mas aquela. Mistura. É, empresta lá. Avó tá a dar comer a Jennifer. Tá vendo? Diz, tá lá um papete, mãe, diz lá. Tá bem, filha. Aí deve haver, deve haver. Senhoras e senhores, agora eu vou cantar. Bom dia.